أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀехьажий ма къасто. Бакъо харцо кхуьнга ма хатта. Вай ваьш ца нисделча, вай догӀмашкахь ваьш вай нис хийца ца делча, дикачу агӀор. Вай хуьйцур долуш, вайн дика дохкохьар долуш, къематдийнахь хьуна мелах, цхьа мела хӀума лур долуш хир ву. Да шен вашах вадар волу де ду шуна иза. ВоӀ шен дех вадар волуш волу де ду шуна иза. ВоӀ шен ненах вадар волуш волу де ду шуна иза. Нанас эр ду боху шен доьзалхочуьнга: дуьнен чохь хьо волуш волу заманахь шен кийрахь исбаьхьа лелийнера ша хьо хало еш. Шина шарахь лакхош кхеттера ша хьо. Хьо шер варан, хьо маца варан хьоьжуш кхиийнера ша хьо. Тахана хӀокху къематдийнахь цхьа дика эшарх шена, хӀай шен воӀ, хӀай шен доьзалхо, цхьа мела лохьа шена аьлча. КӀанта эр ду боху: хӀай шен нана, и хьуна беш хила болуш болу мела тӀех чӀогӀа хьашт хила Ӏаш ву хьуна ша йиш яц хьуна.